so awan den tampu pane nande nai hadang so itu nasib si anak dagang. Udah sayang, tolong dengarkanlah suratan di kandung badan matahari nande nai hadang lah suratan nasib si anak bidu mangko badayu nak jale jota pian den dudu bau bamanu jale rasa sayang, tolong dengarkanlah suratan di tanggung badan matahari nande nai hadang kandarang kuo dak mungkin den lawan jauh rantau denai pajauh jalan tidak ada naik jalan udah sayang tolong dengarkanlah suratan di kandung badan nande nai hadang kandarang tidak mungkin den lawan babi dua mangko badayu nak jale jota bau bamanu nak jale jo para sayang usah udah jadikan babang Allah jodoh jo suratan mato lai dentan kasih ke dia tak mungkin hilang jauh jauh rantau denai pajauh jalan jalan tak ada